Hello guys, siro nolu kaladung MRJ, odokké MP bro mé siro ngo prank call ipoyé, kaprung yeti nolu kaladula. Kampon ko lubirang mane no gorum doksoto. Kaware kamane okoi kamane nokore. Goru dokson tani édémpé lusurak bo. Ho, ho. MP, mane MP. Ho. Nai ko luruna no son gorum doktiyo tomda. No édém doksoto. Okko. Mane okom lagin tun édém luto. No gorum doksoto na garam tanam lagaram lurung mane. Sokka goru yokkan. Goru dada okai iya tangkorane okkan emna loke yokkan da. Nambang bugung bul tak kota. Nokere, okon su sugen alu, nelo. Tadi kan. Tadi da, sekan. Ngo Gohpur sokké lurung mane. Gohpur okon dolung. Gohpur ida. Delasi ruise. Mon mane bangon ga de, jum mane ani tel larung. Okon lagi ni tuman. Mane noun rampa dokso tona tata ka ponu na. Nanya. Okon dokso to. No gorum dokso tona main video ektal pata kana. Pata se amita. Ngo ini mari ke le mari. Mane no gorum dokso tona ko ngo aku. Lo pang topung ko hare mo tot na. So ko ma. Dei. Goru doksong. Ahi bai, kotu no ba dobbom dikhibo pare. Goru doksong. Lugu ma hani. Hello. Kamen katelikon baru. Hello. Tapi kang ni. Luto. Mane no goru dokso lamal phone dém katiru nei. Kapi eno, kono mau eno kosun kun. No goru dokso lagi mara. Roster gelo pa goru dokso. Ha? No konno ne konke tani sikang amna dar doro bakam pajamam dokyong kom da. Ani ne okolo mon ban tani ni dia. Oko no dar dak pajamam dokyong kane dokyong mane. Dok. Oh? Ngo doksong kara kapin, okol ke semu. No doksoru ne kai? Ngo doksong kara no kapila. Iya, okolok dokso namange son. Ide mon ban tani ma. Kam mon ban. Dokson tani ram dokson am do, dokson man tani ram dokson man am do. Okolok kan no. Ngo iya Jonai sok do. Jonai sok do. Ngo kangkin ma iya. Kapi.